ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2560ခုနှစ်ကောဇာတိကေ2306ရက်2019ခုနှစ်လေလပိုင်း29ရက်နေ့ညချမ်းကာကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလက်ကုံမြို့တစ္ဆာရွှေစီကျောင်းတိုင်တွင်မှာဆင်းခြင်းမှာကြတဲ့ ခொနည်းရတာတတိပဌံဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်တရားစခန်းပွဲတရားဘာဝနာလုံများကြိုးစားပြီးတော့အထောက်ကြဖို့ရောက်ရှိလာကြတယ်အားလုံးသောယဟန်ယောဂီတိလရှင်ယောဂီတက္ကရမပေါင်းသူတော်ဟောင်းများဒီနေ့ဦးဇင်းတို့ဗန္တရားဟောပြခြင်းလဲဆိုလို့ရှိရင်မူလပဏာတပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ วิตกตันฐานะตุฏฐังဆိုတာကိုဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ပြောပြပါမယ်วิตกตันฐานะตุฏฐังဆိုတာကမိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာဇာကဒေါသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာတရားတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အတွေးတွေအဲ့ဒီယုံညံ့တဲ့အတွေးတွေကိုဘယ်ပုံဘယ်နည်းဖယ်ရှားရမလဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားသင်ကြားပေးထားတဲ့တုတ်တန်တရားဒေသနာတစ်ပုဒ်နော် ယေရှုဖះကတတ္တဝါတွေရဲ့ပေါ်မှာကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုကြည်ပြေဝဝရရှိဖို့လိုလားတော်မူတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆင်းရဲဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တဲ့အကုတ္တတရားတွေကိလေသာတရားတွေကိုဘယ်နည်းနဲ့ပယ်ရှားနိုင်အောင်လုပ်ရမလဲဆိုတာကိုနှီးမျိုးစုံနဲ့ယေရှုဖះကသင်ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုပေးတဲ့ဘောင်းတော်တော်တို့နာယုမှတ်သားပြီးတော့ဘဝမှာလက်တွေ့အသုံးချကြည့်ရရမယ်ပေါ
ตัวเยบ่เนาะอตวยดิอตวยนี่ล่ะดิอตวยดิอตวยนี่ล่ะดิอตวยดิสุดาก็อตวยทั้งซูเลยหลุเปล่าหลุတော့ไม่ยาบ่ก้าวเนี่ยอตวยดิแลไม่ใช่หูล่ะเปียเนาะตะชู่อตวยดิก็อลนก้าวหมดเนี่ยด้วยจังตัวกูเมียๆตุยไปไหนมั้ยสวยป้อมเมียอัธุ่นไหนมั้ยสุรุษีเนี่ยไอ้บันชันตากูตองยาสีไหนเนี่ยหลุไอ้หลุเมียมาได้สวยหญิงสีเดหลุละอะเดอตวยดิแลสีเดบ่ โลละอะเดอตวยดิก็บาลุโลอตวยดิโหนิกขมวิเตเตถ้าเหมี่ยวหมู่ลุเหมี่ยวหมู่เนี่ยเสร็จเสร็จเนี่ยอตวยอกุโตเตียดิก็นี่บลุงาถ่มเหมี่ยวจ้อซ่ายามะโรกุโตผิดอย่างบลุโลยามะโรกุโตผิดอย่างลุเตเลยโซดากุโตผิดตัวเลยโซดากูก็อกุโตเตียดิยุ่งเน่เตียดิก็นี่ปิ๊ดถ่มเหมี่ยวตัวเลยตะบ้อเว้ยเอลุกุโตผิดอย่างตวยดิ ดาฮาเลเป็นนิกขมวิเตลุสุยามะบ่เนาะนาอุจินุกามะกะนี่ทั่วเหมี่ยวจ้อซ่าเดะมะทุกข์ฤเยผิดเสียจ้องเตียผิดเดะดิวิทุกามะกิเลสตากามะก็ล้นเหมี่ยวไหนอ๋องจ้อซ่าเดะสุราเลยดาบาเลนิกขมวิเตโกฉีกันยาละเอริโลอตวยมิ้วจ่าดาอลนตัมโบจีมาเลอตวยเวนาอุจินุอัปปยาวาดาวิเตสุราเลยสิเดะอัปปยาวาดาวิเตสุรา เมตตาเนี่ยရှင်เนี่ยอตวยเนาะตัตตวะတွေရဲ့ပုံမှာကောင်းကျိုးချမ်းသာအရာစီလိုတဲ့မေတ္တာတတ်နဲ့ရှင်เนี่ยอตวยဒီလိုอตวยတွေကြတော့လည်းပဲအယံတန်ဖိုးကြီးမားတယ်လို့ဆိုနိုင်မို့လားဆိုနိုင်တယ်နောက်ဦးဇင်းတို့အဝိဟိန္တာဝိတ္တေဆိုတာလည်းရှိတယ်တဲ့အဝိဟိန္တာဝိတ္တေဆိုတာကမငြင်းသေးမှုနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့တနည်းအားဖြင့်တဏှာကျင်တာမှုနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့တတ္တဝါတွေရဲ့ นัตถิจุนเนี่ยได้สิญญะทุกข์ฤาหลุจักบาสิโซเรกรุณาเนี่ยရှင်เนี่ยอตวยอะดิโลอตวยฤาจ่อแล้วเวอลนญิ่ญญะเดบ่ญิ่ญญะเดอตวยฤาบะนะမျိုးတော့3မျိုးบ่เนาะอาจารย์เนี่ยนิกขมวิเตอกุโตกะนี่ถั่วเหมี่ยวနိုင်หมู่กิเลสตากะนี่ถั่วเหมี่ยวနိုင်หมู่กามะกะนี่ถั่วเหมี่ยวနိုင်หมู่ตวยเดอตวยเอาล่ะอัพยาบาดาวิเตตัตตวะฤาเยปอมมาฉันทาสีโหลเดเมตตาสิ่งเนี่ยตวยเดอตวย อวิหิณวิเตตัตตวะฤาเยปอมมาสิญญะทุกข์ล้มหยอดตั้วสิโหลเดตนาจินตามุเนี่ยปัตตะเดอตวยสุดอะริอตวยฤาจะเราบาลุโหลโหลมวยมิวโหลเดจี้ทวาละอองโจซาโหลโหลเดคุดีเนี่ยมาเปสวะพะยาก็เผยชาโหจาเดอตวยฤาก็บลุอตวยฤาโตอะริปาลีโดเดมาတော့ยากะโดตะโมหะเนี่ยเสร็จเนี่ยอตวยยุ่งเน่อตวยโหลเอลุฮอดน่ะตะโจ อะไรดอดีตนาฤตตรมยามยาเดมาတော့กามวิเตปยาวาระวิเตวิหินทาวิเตหลุไม่ก้าวเนี่ยอตวย 3 မျိုးကိုအဲ့လိုဖော်ပြတာလည်းရှိတယ်
Ini pemia jaga ro, ni yang dorong miam-miam hantu ya ada, no? Kamu wujud sudah baru, kamu go ayunnya pada dua, cilu zin, mielu zin, ne dua ni dah, cajin zin, nathong lu zin, ne dua ni dah, nanshu zin, satau zin, dua tiga zin, dua ni dah, dah bapak lu korau, kamu wujud, hala, no, jawab dah wujud deh, terbang ya boma, masih dah macam mu, macam ni mu, tu jual ada ayunnya pada biru. สิดูหมู่โทษาภิเษกหมู่อลุไม่จำหมู่เลยเนี่ยตุ้ยนี่แหละตุ้ยกูจะรอจะว่าเราวิเดตโทษาเนี่ยสัจฉินะตุ้ยเนาะเนาะอุจินะวิหินตาวิเดตวิหินตาวิเดตจะรอตัวโทษาอภิญญาภิเษกตัวนี้ไม่จริงนะโยมญาติสิได้ไม่จำโยมญาติมากะเวเนี่ยไอ้นี่ไม่จริงมันน่ะภิเษกนี่แหละสิได้ไม่จำภิเษกนี่แหละตัดตัวโทษาหมู่ตั้งแต่ใดยะบ่มาภิเษกสิโลสิเนี่ยญินเสโลสิเนี่ยมาตุ้ยล่ะได้ตุ้ยอ่ะดีโลดุขะยอกตัว มาเปลี่ยวเลยยังมากูเจนเนอร์เมย์ลูเลยยังมากูเจนเนอร์เมย์ลูเปลี่ยวอ่ะเมย์ลูเปลี่ยวอ่ะเมย์เลยตัวว่าเสียงยังตัวอ่ะนกกายกังวิชิงาพิชิตจูซาบุสิกูระดุยระดาวมาเปลี่ยวเลยวิ่งหน้าวิเดอร์ไอ้เด็กกามาวิเดอร์พยาบาลวิเดอร์วิ่งหน้าวิเดอร์สุดเลยจุ๊กเนี่ยเนี่ยดุยระก็รอเสียงยังดูข้ากูพิชิตเลยตัวเจ้าเพื่อใช้ยามเมย์ดุยระอะไรไม่ชอบพยาการที่ต้องทำอะไรรอช้ากันโทษตามโมหะเนี่ยเสียงเนี่ยดุยระอะไรเปลี่ยว
Jaga, doda, moha. Jaga sura babura ro, swemeda ukiora. Loba apiana. Na whips you live oma. No sweaty de tensi de de, see young de zundi a chandavi, swedavi solution, chupo doro, kadwari. Na mini mari, so dovi solution, chupo melo. Hello, I want to quit boma, siga, a yan soedoani. Majakana, a mayani. No dago gigi needed, minion needed, charge needed, dago basica, yaw yaw needed, tandem, twigi needed, papinero, soe needed. Lava balocoro, jaga, hoyala. No doda, so la jarapi, the don nalevari. Si damijara, lumajara, si dura, si sura. No bamazagalumci neva, vi doda. Moha, so la jaro, mandiago, matia. ဖြစ်ပေါ်နေတာကတမျိုးကိုတိထားတာနားလဲထားတာကတမျိုးဒီလိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေနဲ့တိနေတဲ့အခြေအနေနဲ့ကထပ်တူမကြဟောဒါဘာပြောတော့မောဟပြောလို့ရှိရင်တော့သစ္စာလေးပါးအမှန်တရားကိုမသိတာဘောကနာဟာစင်းရဲတယ်လို့မသိဘူးလူချင်းမမုံမှုလောဘတိဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တယ်လို့မသိဘူးလောဘချုပ်ခြင်းတိဒုက္ခချုပ်ရဖြစ်တယ်လို့မသိဘူးမဂ္ဂင်18ပါးတိဒုက္ခချုပ်ရသူဆက်ရောက်စေတဲ့တ
ကိုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကဖေရှားဖို့ကြိုးစားရမယ်ဖေရှားဖို့ကြိုးစားကြိုးစားတဲ့နေရာမှာဘယ်ဘုံမင်းကြီးကြိုးစားမလဲလို့သင်ပြထားတဲ့နေရာမှာဖေရှားဖို့ကြိုးစားရမယ်အတွေ့ကဘလို့အတွေ့တော့ຢာကဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့ယုံညံ့တဲ့အတွေ့ပူလောင်တဲ့အတွေ့အဲ့ဒီအတွေ့တွေဖြစ်လာပြီဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားသင်ပေးတာဒါဘယ်လိုစပြီးတော့ဟောတာတုန်းဆိ
ဟုတ်လားဝိပဿနာဘာဝနာတရားကြိုးစားအထုတ်ဖို့เนาะအခြေခံအဖြစ်တည်ငြိမ်မှုဆိုတဲ့တမာတိကိုရဖို့အတွက်ယဉ်ကျေးစားကြရတာရှိတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုမြင့်မြတ်တဲ့အစဉ်အတန်းရှိတဲ့စိတ်ကိုရအောင်ကြိုးစားတဲ့နေရာမှာဒီရာဂဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေးတွေကဖြစ်လာတတ်တယ်တဲ့အဲ့လိုဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလို့ นบัตติอายุจ้องเนี่ยหนีเนี่ยไอ้ไอ้ตรีฤดูโหเปยช้ายะเมดาก็อาจารย์เปลี่ยนเลยพ่อๆโนว่ามัตติกาเนี่ยเนี่ยเปล่าไล่ตาอายุจ้องเปลี่ยนเลยสรุปว่าดีตรีฤดูก็บ่จ้องขึ้นนี่ล่ะโหบ่กูจ้องอยู่ไปแล้วดีตรีขึ้นนี่ล่ะโหไอ้รู้สึกอย่างไอ้ตรีขึ้นเนี่ยอาจารย์เตียะกูไม่ซึนซ้าတော့กูเนาะอกุโตขึ้นเนี่ยอาจารย์เตียะฤดูไม่ซึนซ้าတော့กูไม่ด้้วยတော့กูโตขึ้นเนี่ยมิ่ญเม็ดเตะ มนต์เม็ดเตะอายุโกเปียงปิ๊ดแล้วสิ้นซาสิ้นญีนอาภิญสอดๆก็ผิดนี่ได้ยุ่งเนี่ยได้ตรีฤดูโหเผยชาขึ้นไปอายุโกเปียงปิ๊ดไล่ตาหุล่ะไอ้เราก็เมษวาเปียอุปมาบลูเป้ตรงสรุปเนาะละตมะเสียก็เนาะจี้ได้ตักโกนึกปิ๊ดขึ้นได้สรุปสิ้นเต้ได้ตักเนี่ยอิญยัดไปแล้วฉั่วได้เด้อะสรุปจะว่าสู้อุญโนถ้าหลั่วไต่ได้หลูฤดูอุญโนก็รอยามานี่กระทงก็
อ่ะหลอดได้แต่กายีดิหลอดได้จ้ะแล้วตุ้ยอ่ะเลยดัดหลอดจองกองกองซวยลุยอ่ะอ๋อน้องควยไปตามเปลี่ยนไปนักจัดจ้าหลอดจองจ้าได้กูตะจี้ทูดาตะจี้ย้ายทาอ่ะส่วนหลอดซวยอ่ะกูไปแล้วหลอดมันเหี้ยพูกูไปแล้วไอ้ตะกูนึกจิมีสุลุจิมบ่รู้ล้อเนาะตุ้ยเหี้ยสีกันนี่บ่ตุ้ยเนี่ยเนี่ยตีดิซูลิย้ายแท้ไล่ลุจิซอซอว่าย้ายทาได้ตะจี้อ่ะช่องไปแล้วจุ๊ดถั่วตัวอ่ะดาวเมษวะพะยาอุ้มมาไปดา นาตีงเหเรตัสสุเมนะหลุดิโลเลตုံးเนี่ยตันจองบ่ฮู้ล่ะตีงเหเรตัสสุဖြင့်จี้เดตัสสุကိုย้ายฉွတ်ပြီးတော့ဆွဲနှုတ်လိုက်တယ်လို့မျိုးနမောမြတ်တဲ့ကောင်းမွန်တဲ့အာယုံကိုပြောင်းပြီးတော့နောက်စဉ်းစားလိုက်ချင်းတွေးတောလိုက်ချင်းအဖြစ်အာယုံပြောင်းလိုက်ချင်းအဖြစ်သောသောဖြစ်နေတဲ့ယုံညံ့တဲ့အတွေးတွေပဲဖြစ်သွားလို့ဖြောက်သွားတယ်အဲ့ဒီနီးကအလွန်တရာမအသုံးတည့်တဲ့နီးပဲနောက်ကျန်တဲ့နီးတွေလ
ตะวาริยะปุมาผิดนี่แหละยากะสุโลษิยินတော့อตุบะภาวนาဆိုတဲ့အထက်ကထားတွေမှာအကျင့်တုံးဖွင့်ဆိုပြတယ်ဆိုကြပါစို့တဲ့ဇာကတောတာမောဟတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်တာတော့တခုချင်းစိတ်ရှိလေးရှိရှင်းပြတယ်တခါတရားတော့ဘုရားကြီးကဟုတ်လားဆိုကြပါစို့ဇာကဖြစ်တယ်ဆွမဲ့မှုဖြစ်တယ်ဆိုတာကနှမျိုးရှိတယ်တက်ရှိတတ္တဝါတွေလူသားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွမဲ့တဲ့ဇာကရှိတယ်တဲ့ဟောနှမျိုးကိုယ်ရတော
phiền ở đây giá cả sửa để dùng nhân này tùy vụ phải sắp gì ạ bánh xa bí đồ biểu là nó tâm mê đi ạ bò chứ xí vụ tù đi ạ bò mà phía này để giá cả sửa yên đó anh ấy xa tập bò của xe nà bí đồ xe nà xe nhà mê hì đấy nó mà đi nhé đẹp bà hoa nó mà đi nhé đẹp bà hoa của xe nà xe nhà mê hì đấy tâm mê giá vụ tù đi ạ bò mà xe mê nì để giá cả của phải xa yên đó đó đi nè mà ưu dân đồ tất xí đi ạ bò mà phía để giá cả sửa yên á tù bà mất tiền để ai dùng hộ kéo nhà mình, hiểu là, tại mấy đứa bố mẹ chỉ để để nhà ga xử lý gì, anh ấy sao xử lý mất tiền miếng mũ xử lý ai dùng hộ kéo nhà mình, ở đó anh vừa nãy bắt đầu biết hồi đến nhà lấy về u zin hộ nhà yếm cho về vào đấy, ở đó anh đi đâu đam phong xử lý thì cái đó là mà lấy nhà yếm cho ra đấy, nó ngã xuống mấy nơi đấy nhà ga, thì cái xuống mấy xe con đồ là, thì cái xuống mấy xe hậu đồ là, qua cổ về xí gì chỉ làm hết đấy, nó xem mình ngồi xuống mấy đà là, nó túi đi ngồi xuống mấy đà là. Bố yên ốc thả đấy, dì bà hồ xuất mẹ đà là à mà gà dù dì hồ xuất mẹ đà là loan chung thả đấy, mô mà thả đấy, tà đi hồ xuất mẹ đà là thả mà mọi thế đấy gà nó đế xin thăng bố đuổi dũng cản lúc xa nì ra đấy nó mưu mưu tố quốc thả đà kì lì ra đi hồ bè xuất mẹ đà là ế lúc khu nhân xì dì mẹ xuất mẹ đà xuất mẹ chân giả cậu nà đà khu mà mẹ xì hù xu đế ếp xì mà thoa mà là hù là thoa là đấy tà gà bình tà đồ tì chà giam mẹ mẹ nhà bọ nó cô yê giả gà đi tế xì đi yê bố mà bình tà đồ xuyên bà lô mà rô ở đâu ba số đấy ai cũng gặp chẳng hạn, đâm mấy đứa bố mẹ chỉ đi để giả ga số nó, nấy sa số đó cũng đông chả hạn, à mà đi miệt làm bố, khai đằng cả là cái khu mà về, chỉ bỏ đi để giả đi luôn, ở đâu xin ai làm ấy, hiểu là, ở đâu ní nè, giả ga này sẽ xin này đuổi hụp chẳng chẳng hạn, tất cả đó là số giả ba số, ha, đó là cái về uzi nó, ở đâu ba đứa bố mẹ chỉ để đó là gì đấy. Nó đã chỗ tí nhà lôn nế rè bố gù rè chá rò tâm mẹ giá vô thú rì yá bố mà đọng phía đề đô đà lè xì rè họ đà mô là nó bà mà mà hô đẹp dì xì vô thú xì nhau tô khá lâu đáy đề xuân ế đi khá lâu chi ế đi tái mì rè giá dì vô xì đô đàm xì vô là khá lì bì xì vô tâu nè tâu yên nè à xì mẹ bì vô xù đi bì xì vô thú khuê bì chân thị đế bạo là nó khá lì phô nì à cháu nì làm yô hô là lãi mà cáo nà mì vô xà chá là lâu nè chá đế ch phụ mong chào mà quý nhân đã phát triển đó là xây đồ đấy MP phối sạc lì đi MP3 lì rồi tôi thì thôi con nó cũng mầm chịu nên nên là cô gặp chuyện này ở chụp lại bị tôi bảo ta vào chuyện đó rồi ta mới đi bộ mà đó làm chuyện đó là đến khi đi bộ mà đó làm chuyện đấy rồi nó bao giờ đóng chiếu làm được bao lâu ai cũng chào làm được nhất là ai cũng chào làm ấy nó ta đâu vào đi bộ mà nó chán là gì rồi nhất là gì
mồm nhem bông quần áo lấy bìu, nó tát đầu vào đây bông mà chỉ khi miền núi này xịt, chỉ khi miền núi này xịt rồi là ba, nó lười biếu lấy đâu ba, con chú chăn đã của lô la này xịt cũng biếu rồi, hiểu là, con thì chỉ này chăn đã thì chỉ này xịt cũng nhận đạo, thì nhà mà ao giờ được xịt là ba, thì xịt bông mà về thì cả mua đi này rồi là lấy của nào lấy gì chứ, tôi làm gì đấy rồi là về thì tát đầu vào đây của ai cũng biếu biếu chết đã. Nhất đam sĩ đấy xô ra lấy đi tát đầu vào đi của ai cũng chịu bị rồi chết đã. Bám sĩ ông lùng mà lấy xô ra cố bộ mạng nhà gì mù đi đấy. Hầu là nhất đam sĩ ông lùng mà qua nhất đại gia có nhiều lý thì cũng đã lấy bị rồi. Đã có mồm nhất đấy. Nó đã có sen đen sĩ đấy. Đã có lúc tên đẹp xếp tên đẹp. Hồ. Đi lưu dung chi mù lý này. Nhất đam sĩ ông lùng lấy mẹ xô đồ lấy bèm nhất đà gá. Xếp tỏ bèm nạp bèm. Hồ đầm hồ là. Đại dòng tát đầu vào đi bộ mạng chết đấy. Đô ra hồ đồng nhất đà đề anh ấy phải ra này à. Tất mê rìa bồ mạp chết đề đô ra vô chá rô bà rô đá trúc mê nà tì kà rà nè phê xa hạ bê rê đá tà bà vò mê bè thù yi đá gô sĩ đô rà lạ mà rê rà bò chô rê rà bò chì gô sĩ đô rà lạ mà hô hô lạ tà mà mô yô sĩ nì rà bò chì gô sĩ đô rà lạ à bò tà mà mô bù rê rà bò nùy rà bò gô bè sĩ đô nì rà lạ tông gà nì rà bò lúc xa nì rà bò gô bè sĩ đô rà lạ rô khoa chân vui bàm chí lý mê nó đơn nè khoa chân vui bàm chí lý mê xuyên xuống đó bà chí xí bí xí bó mát tà lý đồng bạp chí tòa nè bạp tòa nè mò xí thế mà đó bà hô xí đùa mà xí đùa thì à xá lũ mà đuôi rò hâu là ta chẳng biết bóng tù hòn đồ nó đô ta nè xe xin nè đuôi hù rò tắt đô hà lý nè bắt tà lạy nhìn đà hù tông chú hà mê tắt mê đi nè bắt tà lạy nó đà đu mê nè tì kà rà hù tông chú hà mê mà mì vô lù rè nó xa gà nè bắt tà lạy tà xì rì xuê nè nó á tù bà hù tông chú hà mê tắt mê rì xuê nè nó nì xà hù tông chú hà mê đó là nên bắt đầu lại tới khi sử dụng như đạo của tông chủ hòa mình tâm mê sử dụng đạo đức mình thì cả là của tông chủ hòa mình đã làm những sự việc cho bia thờ để bảo hòa mà để cái cô tôn tề để nhận nhà gì luôn số này mà này không là làm nhận nhà tên đi ra là về nó bị đi xa bị nhận nhà của tên đi ra đi nhận nhà của bảo mà chẳng là vô được luôn đi mà nó tôn tề để luôn đi mà trong mua gì mà để nhận nhà luôn số này mua là số này đấy thì cả mô hà này sẽ xin để đuổi đi chờ lúc lâu lâu mà lấy đấy, ở đâu lấy vậy thì cả mà không biết là gì đấy. Thì nếu mà mô hà rồi là, mà mang càng càng mất đi là, sống bây giờ mà cha này mu, tôi lo đuổi đó bây giờ, nó uy sĩ cái gia đình vào đây lấy thì cả lịch sử là gì, hiểu là, mà uy quế này mu mà sống bây giờ này, nó mất đi ở đó cố gắng xin ở đó gì thì mới biết làm việc thì cả lịch trong nhà vô lý này, mô hà thiên sa là đó, nó, ở đây luôn nhiều mô hà này sẽ xin để đuổi đi sẽ là việc gì nó. Nó xe gong tâm gong này bóng tên xe xe bí đồ xe gong tâm gong hồ mi bí đồ để về ảnh mô hà của phía xa này hồn chú giá em ế đấy. Hâu là bí đồ xa bí bí ế đi ế xoá bí hồ thả đẹp đi tên nà rì gồ lì là lại xa chen em xin lê về ảnh mô hà trả gồ nế tòa ông bá tòa ông cháu tòa ông chú giá em ế ế đi thề gà cú tí chín hà rì tí chí hà rì em nhá chí nó bá là bí đồ tí tòa bí đồ mô hà cháu tòa thả lếp xin này nè nó hâu là bí đồ đi lô lì là lô mà mình nhau xuôi nhé, cố thể tì để nã lại để bao cổ đi, mì miếng nhà mình, sông sài nhà mình, để đáp lô xí là lô, hậu là, ở bên miếng mì miếng nhà là về mua hoa, nên xin để đuổi đi, để ba chị nhà cháu, hậu là, bây giờ ba lô ông nói, yên phan yên khả, để ăn đi đâu nào, lên nhà chú nhà mình, nó sau đó luôn à, nó sáng đến nhà mình xuống ra chỗ đó, tôi qua xin đi được chưa, nó xin đánh của tôi qua đi lô tôi là, để ăn nào ra chỗ đó tôi gặp lô là, rồi hộp chia để đủ hộp ra để đánh, nã thầu nào. Cô lưu mù lì đó xì đấy nó, thầm mẹ đi về gà đó, dành dì quá chá đấy đồ đó, mà xù này mà hữu, phía yà tì tân à đi gô lì là chá rà bà bè, hốc là. Nào xong hữu chênh đồ, nào xong ní lì gà, cháu hữu tì mà hữu tì gô, xông phía chê chá đấy ní nè lê bè, quá gô xin ná xin nhìn bì đó, xông phía chê chá ổng lâu yên nè lê bè, nó mô hà đất đi gô, nê bà tò áo, chú dài hạ bè. Đã gà hữu chênh đồ, á yông cháu nè ní xù đá gà nè bì đó, chê dếp nhầm nhẹ, xa bì đó, ná lê thá yà mê, cháu nhà lê đi gô, chó bè là. Hốc là. Ở đâu chứ nó mua hàng này bắt đầu là lối gì? Nó xe hàng không có mía mè, sáu tiền sáu trăm mua gốc chua mè, mì mía mè, tiền ăn thì nó có nay mè. Cháu không đi mua đi gốc, sống chết chết cha bị rồi lại về mua hàng đó gốc, phải cha này ở chỗ này mè. Đâu chứ nó, mà con này đuổi đi, giống như này đuổi đi, ô phải cha bố chỗ ra đây này mà ní lăng ngay giờ nhớ so với tiền giờ biết là thế cả, cụ đàn năm bảy đến ní lăng, hiểu là, con nhớ để ai yêu, cháu yêu chỉ ăn xin. Giống như này đuổi đi vô phê xa bình mê ủ bà má chí đẹp tất sự nghe đẹp tất sự nè nó sẽ chụp bì rõ xoay nụ bì lại tất lùm nhu ủ bà má là khóa tất khá đẹp mà yà mê hâu là nào dân nụ đủ đi à mèo mẹ xoá phía tìm bì rê giống như này đuổi đi vô phê xa rê nì gà bà lê xô đó ế đi bì bò nì rê giống như này đuổi đu yê bì ảnh nà xa gù xin á xin nhé mê hê rê ủ lê bè đồ đồ thi yông mê lù dân thêm mà rê
ดิบชิบ่นี่แหละยุ่งเนี่ยในอตุยดิฮะเนาะบ่าวเจ้าอยู่ไปแล้วผิดล่ะเราเสร็จไปแล้วบลูอโจจีจูดิก็ผิดสิมาเนาะตู้เนี่ยเนาะลายาก็บ่าเลยเนาะบ่าดิเสร็จไปแล้วผิดมาเลยดิกิสาจีอ่ะก้าวหน้าดิแล้วบ่มาเสร็จผิดมาบ่พูเนาะหอดบ่ล่ะสิ้นยาดาดิไปเสร็จผิดมาเนาะไอ้ดิลุเมียอุเย็นโนดิยุ่งเนี่ยในอตุยดิอ่ะอัจฉิโกสิ้นตาสิ้นเย็นเย็นอัพขึ้นเลยเว้ยกูเยยุ่งเนี่ยในอตุยดิฮะเสร็จตันตัวไหนเน
La jin ba jin ne ajwe le lu le myo lu me myo le yin mo chu bi ga da phi le pyin sin bi ga da ta song ti yak ga tu ko anai the pyu bi do no mwe kaung bo apai sa ko phit si khwe kaung bo apai sa ko phit si tu mo lu kaung bo apai sa ko phit si no law de ba de cha bi lo nan so ni de hou la di apou apai sa ji ko tu ye le bin ko atin a jet ta ga de chauk naung bi do swae pe tha me so lo shi yin a di lu le myo lu me myo ha di apou kaung phin tu ba lo do yon sha de sat sou de shet de no Eri Uma Dime, eh? She bonded a union at a duty yet a bit and Nasa, Pepin and the Senna Sinjin Yabjan. T a bit de Yaboma, the union and a duty Yaboma, a young shadder say, not such so dead say. Hola, Daddy, whom I mean, no, they say dinner, Daddy of Pietuano, Piaudoane, Pesavida, Pietuane. Taja the union at a duty yet a bit de Uleb, Naji Tiam Niao, Josiape. No Yaga nation at Dri, Dora nation at Dri, Moha nation at Dri. Tiga dua ni kan, yang lain biasa lu sih, wajiga subiro. No, jomnya ni pioli usabiro, sesile me. Tapi biro ujian rumah dia ni mahu lu sih, kaya kan subiro. Jomnya ni alode usabiro, sesile me. Eh, dia lu kaya kan mian wajiga mian. No, jomnya jomnya jangan tanam sih dek ni tadi jauh tua biasa lu sih, no. No, alang cici dek jomnya ni sujo gu pibu aduan mianji, akuan tahu tua bi. Ada mula. Ujian aku beli buma doka yang ni jadi tak doa dia ha. Tapi sensi di jomnya ni dua ribu be account he for biro. Jomnya ni kan dia ribu piu biro. Jomnya ni jual dia ribu jasi ni jadi. Daga long aji le tu ya sujo piu lah. Tapi sensi aji mesuhi di jomnya ni dua ribu. Si se kaidah malah be pulau mu pemam mu sih mu si dia sudah aku. Kuma tadi kau me niang kau me mama gangan ti nai mesuhi sih. Elaku le tu ya nai nai bo. Upshini dia cima aku be, mata dana itu boh, pemandu itu boh, sini dia itu boh garo, sini dah be, hula. Biye, jomnya ni kan dia hari boh, cumi me suruh sih entah. Jomnya ni cumi dia boh, sebiro menjadi mula, jatuh mah be. Tapi yang tu ye, biye dia boleh, menjadi sena dia boh, sini dia boh melu hula, tu entah. Bujang tu kau tu lah menyika, namanya swafia gumbi dari kusi de, ya swafia de. Tanda waria tanda mah belul. Belu ti yang hari pilih lalu sih, ini terdewari ya, pemah malay, sihnya malay, cuma pilih malay, lumir. Di dalamnya suap ya kan, dekaji. Terdewari ya tanda malu, lama doa moha sura, di dia suri pilih lalu sih, ini terdewari sihnya lima, ini terdewari pemah lima, ini terdewari macam mana niya lima, lalu di dalamnya suap ya kan. Ini terdewari sih, ini terdewari ya sunda mah. Nasib muda dia kau ni umar ini pi belum ya suap yang hodar dia kata lagi sih deh. Tapi itu tu cawu kita lepas si kaum si naik deh. Lomba dodo sa moho sa puri dan bapa si dedah. Hei dan di ada tambu dan desa tarang wat tampilan. Tado wari ya dan dama lomba dodo moho sure. No lo sanari macin dan muri tuwe mai mai muri dari si labi sulu sih. Desa tarang wat tampilan. Akuan ini nasi le abengye adiha, eri abengu webian biru tadulum yo, eri lawa doa moha, eri tadua ku adi tali me loh loh. Akuan ini nasi le abeng sulam pabiran, wabeng lo cubeng lo pabiran, no, wabeng ya wadiha wabeng ku tad, cubeng ya cudiha cubeng ku tad, ngabjobeng ya ngabjodiha ngabjobeng ku tad, hula, bibeng ya bibiha bibeng ku tad, daga tada lo di ujenu. Abang loga ya sanjeng muliri, hula abang loga ya sanjeng muliri. Tahu mnya swabya umah bela. Akuan ini nasi le abang ya adiha, eri abang opian biru, tadulum yo. Lawa doa moha bisalah bisu, eri lawa doa moha di tadawahu. Cuma bisin pesi yang pesi lima, tahu tadelum mnya swabya elu tungong biru kor. Hula, ada lagi baju biru ujenu, cuti wadi tumbuh lawa doa moha subiru. Nodak cinaunga. Hoge dia dia tu mahu yang biasa awal ini bantu dah ada dong sih dia, hula. Dapat jauh je naga baru. Tiada mungkin orang budak biasa biasa yang kurang biasa. Di mana kau ni jauhnya ni sedih, di dua dia.
တော့ဝါဒီကိုဘလောက်အထိစင်ရဒုက္ခဖြစ်သွားစေနိုင်နေဆိုတာကိုသိနိုင်နေမြင်နိုင်နေသိလို့မြင်လို့လည်းပဲသိတယ်မြင်သိအားလို့ဆိုတာဟုတ်ကဲ့ပြောခဲ့တယ်ပေါ့သူတို့ခက်နေတာကဒါကမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့တွေကတခါတလေတချို့စကလုံးတွေကကြားယုံမဲ့ကြားလိုက်တာတကယ်မသိဘူးဟုတ်လားဒါဦးဇင်းတို့လည်းဒီတိုင်းပဲအဲ့ဒါကိုကိုယ်တိုင်ခံစားရတယ်တချို့ဟာကြားယုံမဲ့ကြားလိုက်တာကြားတော့ကြားလိုက်တယ်ဒါပေမ
ကိုတို့အနေနဲ့လည်းနားလည်ထားဖို့လိုတယ်ဒါကတော့နောက်အရန်တတိကောင်းတဲ့လူတွေမှာပဲလွယ်ကူမယ်လို့ထင်တယ်နော်လောဘဒေါသမောဟဖြစ်တဲ့အကြောင်းတရားတွေကိုဘာလို့များကြီးပြောနိုင်လဲများကြီးမှတ်ထားတာကိုဒီပြင်အကြောင်းရတယ်ဟုတ်လားလောဘဒေါသမောဟရဲ့ငါအပြစ်အနာစာကိုကျတော့များကြီးမှတ်သားဖို့ထားတာသိပြီတော့မရှိတချို့ကတွေကြားတော့ကြားဖို့ခဲ့တယ်အလွန်တန်ဖို့ရှိတယ်တချို့ဟာတွေကြားဖို့ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့
เออแล้วเมียสวบอย่าอุ้มมาบ่รู้ไปได้เถียนเนาะมันมีญญ์มุสวยเนี่ยเมียนน่ะล้วยถ่าไล่บ่เด้เอาล่ะญญ์น่ะล้วยลงมาไม่อยากอุ้มสวยไก่เมียนลงก็ไม่ถ่าไล่เด้อ้าวอุตาอุ้มมานี่โหยังตบจ๋าเลยหุล่ะเอาดาอยู่เมียโดดุขขึ้นนี่เลยก็ไม่ญญ์มุสวยล้วยถ่าไล่ยาลาเว้เอาดําบ่ล่ะกูเมียน่ะล้วยถ่าไล่ไม่สวยเมียหาบ่เมียน่ะล้วยถ่าดากูเว้เมียอ่ะดงสวยเนี่ยลุลุยาดีเด้บ่เสร็จแล้วบ่เนาะเมียสิไม่ถ
Nó cứ cứ ở chỉ cần bị đối nhiên rồi sinh ra nhiên rồi phi nhiên là về được cái trang ạ. Hầu là
đi phía trên ấy trong địa của ba mươi lăm rồi mà ông mẹ của mình sinh ra nhà của mình sinh nhà của đấy mẹ thà lại mà ông mẹ này nó lâu mà tuổi này ở đâu xuống rồi gì ở đi lâu mà đâu ta mua ha sao xin này tuổi thì mà phía toàn này phía toàn này này ta lấy về đúng chưa mà nỉ lan được không nó bây giờ ông mà đi gọi là mẹ gì thì mua hết là mà miếng gì miếng nào lôi thà lại mà nhà thì vui rồi nhé nhớ xin mẹ thà lại đấy ở đi ông mà làm cho là nó nhớ so với ai hết là đã gặp với nhau tôi muốn nhau tôi chưa mẹ nỉ lan đó cô mà mình luôn đi lên này cái gì bị rồi luôn đi ông ngồi nhặt chiếc toa mà lấy xuống là rồi treo này treo mình tuôn này mua treo thế mà đâu mà chi ni miu miu và mua đi bị rồi đấy mình tuôn này mua bộ đi được khăm mà đi ni li ra tông đeo luôn não được khăm mà não ni li ra lại tông đeo nhận treo toa này nào về đi ta trong ni miu rồi của đó mất tháo bộ mà lâu là bị mà cô về đi của bộ bị rồi tháo cha lấy xuống là cô tháo cha lên đi của dưới chế bị rồi tông gì hậu là ta cả tông cũng nhau ni lan nào lý cũng nhau ni lan cho đồng nhất so với ba biểu rồi lý cũng nhau đi lan lý cả nên nên lý cho thế gì nó đi chẳng có đâu ta mua hàng này sẽ xin này tùy tùy là vì sao vậy đi tùy em mua là trong địa của lái bì rồi sống lên chỉ ba đấy đi tùy cả phá trong tùy là đâu đi mua là tùy em đi tùy em mua là trong địa là ba lề ba cái chỉ cần bì rồi đi hà đi xin đi là lề anh nói với sát bì rồi trong của sát bì rồi xa chỉ ba đấy ở đó xử lý xong rồi áp chế này thì ra cái đó là mua hàng này sẽ xin để tùy xét toàn lý mà chứ thì áo của đó làm chế này mà bán luôn đó làm chế đã rồi à đi luôn áo của luôn đi vào đi lâu đời đàn em ở đó bảo luôn lâu đời đâu ở đi luôn à sẽ xếp bây giờ tùy chỉ nó đã cái tu bây giờ xíu đồng anh em bây giờ cũng tùy chỉ là cô bây giờ xíu đồng anh em này chỉ bảo luôn áo đó làm chế đã rồi nó làm chế đã mà thà này luôn bỏ mà tùy chỗ này thì chế này xây đồ thì chế này của xây mà đồ ông mà lâu đời luôn bỏ ngay nhân lông tuổi này nhem xin để lụp bỏ thì cái lúc ngắm chiếc đạp xe ông lông mày xuống đây lụp lụp ra là vậy và lúc ngã đầu đạp xe đâu ngay nhân lông tuổi mà nhân chiến đi vụ đó trong trọng ngã đầu đạp xe à là họ bảo tôi đuổi đâu ai giống đi đâu mà đi cả đâu tôi đuổi này nó tại vì ở đây giờ bảo lụp xe đạp đâu mà thấy mi ya mi vụ ngã mi mi yo này tại mà ngã tôi đã không đi này mà bảo mi vụ ngã bị lụp đi xe này ngã mà nhân mu ya trong đây đi bảo đi xe này họ trong đi vụ thất thất bị đó trong thất thất bị đó bảo lụp đâu xe tôi nên lên nên nên được gọi gì hậu là đi tùy vào ba trong tùy đồng lộ cháu xả để tùy vì chuyện ấy đi học vào ba trong sắp xếp đa đồng lộ thấp bị rồi cháu ngủ xả mẹ ấy đi luôn ní nè đi giống như nè tùy để của xếp đàn thọ áo chú ra nhà mẹ mà có không là ấy là ông nhớ so với ông bà lộ bị rồi chú đâu nó lùi đi đâu cả miên miên toa đi thế đấy em miên miên toa đi đâu tôi xem ra đấy à không luôn miên miên toa mà đúng anh đi toa để cha ta về họ miên miên toa là mồ à nó anh nini đoạt lấy giá là vậy, ngã của chúng mà đúng này giải khai mình rồi, nhưng mà đoạt được chỗ này là mà họ ở đồng anh nini về đoạt về, họ ngã vào luôn nini đoạt mà rồi, nó ngã giá này mới xuống lấy giá là về, giá này là cụ ta đã là bỏ, nini đoạt là sai, giá này là ta đã là ta đã, họ ngã vào luôn giá này mà rồi, ngã thay nini lấy giá là về, ở thay nào cái giá đó để bù ta đã là ta đã đấy, họ ngã vào luôn thay nini mà rồi, ngã tất tông ta đã đi, ta đã đi đông đông đi lấy nini lại đấy, giá là về rồi ta đã đi ấy bỏ lấy ông xem nini đấy, đó đó ta đã là đâu mà bây giờ nó mới xóa bia, nó giống như này đuôi đi đuôi này xóa thì cái đang áp phong xóa, miếng miếng toa này là tập bộ về, hiểu là, đi đuôi trong đi ra thì có xa bì xuống, đan ní ní li toa là tập bộ phía toa, nên nó tất tả toa, ba trong đi đuôi đi phía là đấy rồi, trong đi ra có xa bì rồi, đi trong đi ra có bên này mới xuất lối xin, tụi xét đen toa bì, bì em bên này mới xuất tụi thay toa bì, bì em tụi liang xét toa bì, ta cả ta cả đấy mà cha đấy, nãy xin ta đấy, u mà u mày xét xét bì rồi, cho ta là liu cho là, nó mới xóa bia rồi. Ở lâu gì thế sẽ bị rồi mà béo quá, hiểu là? Nhớ so với nhà rồi, thì tuy là mua là trong địa của nhà ông, xa nhà mẹ, sinh ra chị nhà mẹ, hiểu là? Ở đâu xử lý gì, ở đi tuy chết đàn toàn này này, u mà, ba trong ngắm nhem nhem toàn mà lấy ngắm nín nín toàn mẹ, ba trong nín nín toàn mà lấy ngắm nhem mẹ, ba trong nhem nhem mà lấy ngắm thay như này mẹ, ba trong thay như mà lấy ngắm ấy sẽ lại mẹ. Sau đó là nín nhớ rồi nè. Thì giống như này đuôi thì trong địa của giá ông xe bây giờ đi đuôi thì của xe đạo ông à thâu đạo ở đâu vậy nhỉ ở đây không phải đặc mà nó rất đôi thì khu đồng tuổi ôm hoa này này bia bì rồi xin bia là gì đấy ở đây rất đôi thì gặp biết được cháu vào đấy đủ đủ ba giờ rồi đó ở trên đó nghe đúng không mua là đam mà về đam mà lấy rồi mất tiêu ở đây rất đôi thì ôm miếng lấy này này tiền là gì nó miếng biểu bì số bì rồi dùng là con ngà bì là cháu đấy một là nó dùng là con ngà nó ôm xin bia ông mà ấy đó nó ông xin bên ông mà ấy đó, ấy đi ông xin bên nào mà, thằng bên ngài lại xin,
nó thu viện sĩ vì cho nên nó thuê cháu đi vào đây là chuyên đi ra sĩ hàng bộ, hiểu là, ra từ ngoài đi thuê cháu nào đi cả bị rồi ấy biểu này là, ấy đi lúc con ông đi chơi chơi ấy đi đâu mà về, nó ôi xí bề mồ hả, ôi xí đi cả, ấy đi thuê cháu bảo hộ chuyên gia đấy, hôm nay đang nghe này biết đâu mà bộ, nó đu đu ba rồi lại đàn cha, nó đu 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 rồi lại đàn cha lại để rồi lại tập bộ vào. Ai đi đàn cha lại đàn này lần đầu bị rồi khai thác gì rồi là vậy, tụi anh đâu mà xin đàn này làm đâu xin đàn này đâu, mà mi miếng chịu yên, bề miếng chi à bà mà đâu tụi anh xin đàn này, hiểu là, ai đâu xin đàn này đâu ngủ, ai đi đàn gì à cha lại đàn, tại sao em mua bò nó, ai đi lô đàn cha là cái tụi xin đàn này đâu nhiều, nó tụi nó đâu mà xin đàn cái đấy chi này chi đấy nó, ai đi chi mà ai biểu này đâu mà về, ai đi đàn cha lại đâu, tất cả đấy mi biểu bà bị sụp biểu tháp gì, ai đi lô gì đấy, cái chỗ tụi mình này đuổi rồi, bà lô gì là lô mi đấy đấy tụi mình này. Hà mi biểu bị mình không tự la, chỉ ra sự khó khăn này là, nó vừa qua là nên chỉ, hà đủ chỉ ra đâu chỉ biểu tốt vậy là về bao lúc chỉ là mi biểu bị sự khó nên chỉ là ô số ít phía đó, ô số ít phía đó là lúc đó mình nói còn là bao lúc chỉ là mi biểu này, ô số lại biểu này sự là chân là lúc này là dùng này bảo nó chân là đã được vậy, lúc ấy là đi theo mà mẹ, đi học cái khóa này bị sự này nó vào lúc này học nôn nôn cái này sao bị rồi dùng nhà là, nó có là hà là sao, là bảo nó. Tuy nhiên lúc này mạnh mẽ để lưu đi về nhà để đuổi chồng, sau đó sinh nhật mu anh này để lưu đi về nhà để đuổi chồng, lúc ấy chỉ là lúc gì trên này xuôi nó, chân sinh nhật thì cái cô bé lúc ăn lúc mẹ xuôi nó lúc đó là âm mà mẹ, nó chiều sinh nhật nhà sinh nhật lưu đi, nó chiều mà cao chết để lưu đi, cái gì chơi của nó lên bì rồi lúc già đã đi xin, anh đẹp sinh nhật lưu đi gặp bác sĩ cũng lâu cũng nhớ, hiểu là, cô lấy bác sĩ à nó, lúc này bác sĩ nó nấu cha đi bác sĩ để sinh đi bác sĩ, công luôn bác sĩ đi. Ý đồ mà anh phải làm mà bác sĩ này ra rồi. Chính này mình không chứ. Áo bác lúc gì ra là đồ. Hồi hôm đó anh em chí này, anh mà hình hông lại mà công giết đó là. Anh mà mình bác lúc gì ra là đồ. Mì bíu lúc đấy, bác sĩ bíu đồ. Chá đi mì đồ xin đi ra bíu đấy. Lại bí đồ xung tâm là nó, khuôn đồ mà chóng xa là ủ mà bí là hậu là. Xin đi mì đồ bác sĩ bíu đồ. Nó, chơi đi ra bíu đấy. Chơi đi mì đồ bác sĩ bíu, vất đi ra bíu đấy. Nên là lại đó là dùng đi giao thôi, mấy mà dùng áp giao thôi, chứ nó cố đánh trả cái nào, cố đánh cố trả cái nào, mấy bên bên nó trả cái nào đâu, à đâu ước gì bây giờ mà ấy nè, à tôi ngã lại bia đang sửa, mà bia ấy vừa rồi đi chơi đấy nè, vậy tôi mà bia ấy mà lao vào sửa tôi, xong một bì đó, khó đó, có chả mà tôi ấy nè đấy nè, giao đồ mà, nó thuê cháu của mà ước gì đi, tôi à, ấy đi rất đồ đi, ấy đi mà bia đó, nó cháu xả, nó đi đuổi đi bao giờ không chết đại lục đi đuổi đuổi à gì trong địa ngục sinh cái lại lại bị đó xả đó là hậu là ở đây rất đồ đi này ông nguyên nhân chết luôn ở đây phun thằng đàm ở đại lục cho đàm là hậu vậy là ta trong thằng đàm ở trên núi giống như này đuổi đi chết lại chuyện đi đuổi đi bao giờ không chết đâu ta trong chết đấy hậu bị ở chuyện ở đây bao giờ không chết đâu sẽ bị đó bao lâu rồi xả vào ở đây luôn đuổi lại đàn này cố về số đó là giống như này đuổi là bao nhiêu đó nó khác gì đó là nó đuổi gì sẽ đuổi gì mẹ à có được không là ta cho ấy đi lên về bây giờ bọn tôi còn đâu xin đồ tông chỉ bộ mà đồ là đồ đấy mà ba cháu nhem nhem toa mà đồ nên đi toa mà bộ ba cháu xem đi mà đồ mà thay lại mà bộ ba cháu thay mà đồ mà tất cả trong xin để ít gì à bộ này ngã ấy đi lại mà bộ tiêu mà đi lên mà cao mà cao này đó lưu gì đó vậy hậu là nào ngã cũng nhau mi mi đôi giống như này tùy gì bộ lưu khoa mà lấy ấy lưu số đó là nỉ lên lý này chú ra cái này ăn thuốc cái này đủ đó giờ để khai giờ bây giờ khán ăn đi rồi đi tùy gì cả biếm xin làm như này xuyên nấu thật bông gì giờ nỉ lên được không? Ai đã gặp chưa làm như sao phải bị lưu hộp bia đồng số đó ăn chỉ bây giờ đào khảo bây giờ xây cố xây này bên má ông phi này bây giờ chú ra lại bà đấy nó ăn chỉ đào như sao phải bị lưu hộp đồng số đó nó bỏ đồ vào áo đồ xin bên thau gì nó đào khảo đào vào nó xào lấy bây giờ áo quần thau bây giờ ai đã bắt đầu đào đào khảo đào chỗ là nó hầu là, ai đó làm nhiều cái gì đó, sấy cố sấy này phi này đấy, sấy cố sấy phi bên mang gì đấy, bà bố luôn mới ra nhà mà đâu, cô lâu nay ra cái mặt thằng ai cũng được cô, suốt đêm nhem nhem, sấy cố bên mang ăn lâu bao lâu đó, bao lâu nay này lâu bao lâu, mà mình phi phi ăn lâu mà mới ra nhà ăn lâu mà, hầu là, cao nay bên mà tiền bao lâu đó, à bên mà tiền này, cao nay bên mà tiền lại đó, hầu là, ai đi nay là bên cái đó là nhà gì, ở đông đây này nè, hầu vậy là. Ở đâu cũng nhớ so với ông mà bị lùi bì rồi sao đâu à lòng cậu này giàu cha thì giàu cả nó chứ mà gì pháp viên bì rồi ai anh chơi như này để lùi mà mà thì giàu nó à lòng nề này để lùi thì giàu cơ nó cậu anh này lấy về anh này cai bì rồi lấy phần nào phải có chịu bì rồi để khai được tu cơ điểm phi này nhịp biết thay lại được luôn nhiều hiểu là cậu làm sao lâu mày
Còn nào thì mình xí xí à vô rồi đấy. Mồm nhét đấy xí, á con đấy xí này. Sau đó là giống như này đuôi đẹp xí này đấy. Nó á nghề đấy xí, bà lúc giảm lâu, phí này biết lại đấy. Tớ bảo hỏi là vậy. Mình nhá giá ông chú ra mẹ xí này, chú ra bà đấy. Nó đi lô giống như này đuôi đi của phê hồi chú ra lâu. Cô khả năng mà bà mát thi gây tỏa giá cháu, mình xí hỏa. Mình xí xí ông lâu mẹ xí bây giờ. Anh lâu lại mẹ xí, anh đi khăn yêu chết chăng của bê, bà phía tỏa này nó. Giống như này đuôi đi, giá tỏa này nó. Hồi vậy là, ở đâu trên bề đất bằng rồi, nila mình cũng bề thà rồi nhá, ngã cũng bề thà đấy. Ở đây nila ngã cũng vô, nó cố nén tên đồ đấy, nó nila cũng duy chế bề đồ, chỗ ra chi à? Nila ngã cũng được lớn tên đồ này ra đấy, xin này này nó, hồi vậy là, ta cho mấy số phía trên cột mấy chi vậy? Nó lớn rồi cũng tí đồ một đấy, ta phải nhiều đa nhàng cũng giống chi bề đồ, giống như này đuôi gì cũng đi nila ngã dần này, xếp sáu lô giá này này, số là cũng ná lên bề đồ, nó được cái mà đâu trên đâu vậy, bao mà. U lòng mùi chuột mùi xin đâu cảm giác xóa hụ. Chip bọn đi gì thế, nào lên về chip bọn đi gì ôm mày. Nó đi mà có nệ trong đi ari, đi mà có nệ đuôi đi của phía xa vô đuôi, đi ni lăng ai ạc hụ, ở đông biu à mèo. Đó ở đông biu gì nè chú lưu chì, tức chì mà ở đông biu này vô đuôi, đi ni lăng hụ bà lúc thả vô đồ lô. Mà ta thả vô lô đề nó, ở đây mô là, mà ta thả vô lô đề. Nó mà ta mà thả vô xuyên, khu đồ ná lại lại đề, hô đề. Tại vì mẹ mất ta mà tha vô chuyện, nó đi chinh tung cha mà chuyện, bởi hát xa bì đó có quen lìa mà đó, tí mà hò. Hồi vậy là, ta chào, nó tên yêu đế chú ta, bà lô phô lê lô lô, mà ta vô lê lô đế, xoay đó, ta vô chắc chắc á, mà tha vô lô đế, bà lô lô à mê lê, bà lô lô à mê lê, đi ní lăng của bà lô thả đó, mà tha vô lô đế. Nó ế đi mất ta mù mía mà, cô dạy sĩ thế mà, ta chỉ mà tấu nhìn này chuyện, tấu lô giả mà. Hồi vậy là, ta chào ô chinh đô. Nó mà ta mù á con ổng lê bê. Nó tự đi chí chí thả bì rõ. Nó thông đập hồ lê lô lê. Hâu là đi về gô nó thông này gô. Xin xin lên lên xí ổng lê bê. Xui hô xài xài. Nó thông hồ lê lô lê bộ nó. Nó thông đông an nó lê kê mạ. Hâu là ta gà xí thế mà bố bì rõ. Xoay lê tập hồ lê xí thả ô. Nó thông đông gô xa. U lê lê phí nê xí lô xin. Bì yên nó bà mát đông xa xa lô yà mà mà hô. Hâu yà là ta yà ujino bì tập bọn tổ thịnh nha. Nó vi tê gà tăng thang tâu đà. Chúng nhân này đuôi gì của lúc hết xa mà lê, ní lăng ngá dạ. Mà mẹ sọ phía xin, có lúc mẹ chi bê rõ mù ghê lê. Nó đuôi gì thay chúng nhân này lùi xô lô đà mù phú xô đà vô lập cháu gà thay nó. Nê khám mà huy đêm. Nó thâm nhạc mù nè xe xin này đuôi. Áp dạ bà đà huy đêm, dứt đà nè xe xin này đuôi. Áo hình đà huy đêm. Mà nhân dê mù tận ác rù nà, chân đà mù nè xe xin này đuôi. Thì đuôi gì chả bà lô mà rô. Chỉ thoa là hó mù hình yu yà mà. Hô là, khu phê xa vô chú ra mẹ đuôi gì gà. Jaga dota moha ne sashin ne dui. Hoi yala. Number dear, don't you ame nilanga ayong jong ne ni. Hola. Ayong jong ne ni. Nimye de ayong satome. Po. No, jaga chide suy. Tatawari ne pata de chide jaga gupane peme. Aduba ne peme. Hola. The meri ne pata bit of chide jaga gu. Nisa ne peme. No, dota chibi suy. Tatawari ne chide. Dota gupane peme. Meda ne peme. Tabiro de ala se dora. Hola. No, tất mê đi nè bắt đầu bị lập chết để đổ ra vô chả đó. Đã đi gà là nè, phê bè. Nó mô hà nè bắt đầu bị lập chết để nì lăng vô rô. Nó xe gọn tâm hà gọn mì bíu gà nè à mê. Sa tên mù gô bíu à mê, priyat đi xa bì vô. No, mì mẹ sông sân mù lô à mê. Nó đi á đi tân hà gô khá á lê xóa, nà yu yà mê. Chào hô tìm hô tì gô, cô đánh sông chân này ổn chú ra bí rô sông chê à mê. Hô là, ta xử lô xin mô hà đất đi gô, phê xa này nè vô. Ta nằm bắt đến nì. Nằm nằm nì gà bà rô, ạ bí gô xin là xin nhìn nì. Nó đi ra đó là mô hà này sẽ xin này đuôi đi hả. Nó giống như này cài gà gì gà mà nó gà này của phía xì bì rồi giống như này chú bì rồi sẽ là bì rồi phía bò gì lấy mê lụ nê dâu nọ. Ê thật lọc. Ê bì của nà lê thao vùng lâu là. Ê lụ ê bì của tắc tắc xin là xin như mê xuyên hình lê bê. Thì giống như này đuôi hả cháu toàn này nè ú bà má. Mùi gòn bố khuê gòn bố của lê bê xuất khăn bì hà thật lù miêu thị khăn giá chết nhìn thẳng toàn này nè bộ. Hâu là giống như này đuôi đi của. Sau chiến dịch bao bì rồi, nó cháu ổn lúc này đoạt đấy, anh ấy tha thì cháu đoạt này nè bộ. Nào nãy bạn đông à bà rồi, mà ông mi nè, mà xin ra nè, mà xin gì nè, nó lâu mới tuổi nè, đi cái sàn này bắt được, mi cháu tha lại, u bà má, mà miên gì nè, mà chi nè bộ, miên nào rồi tha bộ. Hầu là lúc mà mi giàu suy nè, nhất sinh mi tha lại bộ. Hầu là nào nãy bạn lấy à bà biểu rồi, nó chiến sĩ xin ra chiến gì, cháu mua là cháu đi học được lại bì rồi. Xa hạ mẹ, thì đuôi đi bà chăm chết đá rô, lộ trong tế áo lại bì rô, xa hạ mẹ. Mà bà lùm nhằm nhằm tòa mà rô, nên nê tòa mà bọ. Bà lùm nê nê tòa mà rô, ngà dẹp mà bọ. Bà lùm dẹp nê mà rô, ngà thai mà bọ, bà lùm thai mà rô, ngà ế xe nê mà bọ rô. Ờ, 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 ờ,
เนาะอุจินโนงาคุมหยอดดีอ่ะบ่าโดอันฉิอยู่ตอกข้าวอยู่น้ําชิบ่อนี่เลยดีมะก้องเนี่ยสิกูเนาะก้องอ๋อผิอ๋อลุ้มเลยสุดะสิเนี่ยบ่าโดพี่เน่บีโดเปิ้นมั้นสิบีโดก้องอ๋อผิอ๋อก้องน่ะผิอ๋อจุษายาเมหุล่ะอุบมาอ้าก้องม้องตันยอกจ้าดีอ้าเอ็นฉิเน่ดีเนี่ยยอกจ้ากูอกงลงเนาะก้ายฉุบีโดพี่เน่หิ่บๆไล่ตะโลမျိုးบ่เนาะโกยเสิกกูโกยเสิกเนี่ยเป็นบ่าโลอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนพี่โดพี่เน่ยาเ
ပြီးတော့မသားမယ်ဆိုရင်တော့ပို့ပြီးတော့မသားနိုင်တယ်ပေါ့မမိနိုင်တယ်ပေါ့နော်အေးဒါကြောင့်ဒီကနေ့ညဝိဒကသန္တာနာသုတ္တံကိုနာယူကြည့်ညိုခဲ့ကြတယ်မိမိတို့ကြိုးစားအထုတ်နေကြတယ်တော့တရားဘာဝနာလုပ်ငန်းစဉ်တော့ဒီရာကဒေါသမောဟနဲ့ဆက်ရှင်တဲ့အတွေ့အကြုံတွေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နံပါတ်1မြင့်မြတ်တဲ့အာယုံကိုပြောင်းပြီးတော့ယူတဲ့နေရာတော့များစွာအသုံးတည်နိုင်တယ်ပေါ့ဟုတ်လားဒါကြ
on, go chosen the Amyavula, Shouten, no? Hola, Tavuleven Nale would do it, no? Tajam Abamada should have 3 day like in Ta, Bido, pay the bond to the Gondo. Not so I see them yet, the Abamana local, Josa Ato, Bido, not so many, Punya Menevamo. Yamma Puna Yad, the Roundi, Pitavazi, Luzino, Sana Bido, Tiganina, pay the bond to the Gondo, Pilo, Josa, Tajaya, do, Tana Tila, Tamadi, Pienya. Kudu Kamu, Suzu, yes, on the Dijam. The Advido, the Menya, Punya, Menevamo. Limian Tokyam, Yamma Pubia, Sigon, Tho, who. But then now, on soup, you ya go ya the deep.